Hello guys, ini aku udah beberapa minggu ya, kalau nggak salah sudah 4 minggu aku kena flu tapi nggak sembuh-sembuh. Tapi aku yakin banget ini bukan COVID karena aku masih bisa mencium. Kalaupun ada orang yang belanja, kita nutup pintu toko dan pakai masker. Tapi 4 minggu itu sudah cukup lama kalau kena flu. Jadi mungkin aku kurang olahraga karena hari ini tuh kayak aku kayak males banget. Ini kayaknya di minggu yang keempat ini kayak ngantuk terus, padahal udah makan, udah ngopi tapi masih males banget. Terus sesekali tuh kayak demam gitu. Jadi kali ini aku mau nyenengin hati supaya kayak ada nafsu mau olahraga. Aku pengen senam, senam yang bikin hati senang ya. Tadi udah browsing pengen senam Kegel. Ya, tuh ada manfaatnya ya untuk orang-orang yang sudah punya pasangan. Jadi kayak aku kayak punya tujuan di situ. Aku nggak mau senam yang untuk ngecilin badan lagi, kayak malas banget gitu. Jadi aku hari ini harus bisa senam dan keluarin keringat karena udah parah banget, udah 4 minggu batuknya mulai hilang tapi hidungku terus batuk. Tadi aku udah dinasihatin suami plus dimarahin, jadi aku mau mandi ya. Mandinya disuruh pakai air hangat, terus udah siapin baju buat exercise. Baju lengan panjang dengan celana legging, dan dimarahin. Dimasak air, jadi aku nggak sampai mendidih ya, yang penting udah panas supaya ngilangin rasa dingin di airnya aja. Aku habis mandi, ini kostumku untuk olahraga. Setelah mandi, rasanya seger banget. Tahu nggak apa yang aku rasain sekarang? Aku malah kayak pengen tidur lagi gitu. Males banget, semuanya tuh males. Dulu tuh aku rajin banget ya olahraga, kayak senam, zumba tuh kayak ngafalin gerakan banyak banget, cepet banget karena semangat. Sekarang itu no, no, encourage perasaan dulu supaya semangat. Jadi aku mau skincare, abis itu make up, dan habis itu aku mau senam. Oh my god. Eh, Kadang juga aku takut aku kena COVID, takut banget, tapi aku nggak punya ciri-cirinya, atau mungkin juga aku, pokoknya takut banget. Mudah-mudahan kan ini cuma flu biasa karena memang ini pancaroba, tapi bawaannya males banget. Atau mungkin juga aku kurang ini ya, kurang oksigen karena di dalam rumah terus sambil jaga toko. Keluarnya pun cuma malam tuh, naik mobil, naik motor, pulang lagi tiap hari kayak gitu. Jadi mungkin efeknya kayak gini. Aku toner, serum, terus krimnya sama sunscreen. Pakai ini kayak toner gitu. Aku cocok banget sama skincare ini. Krimnya dia tuh slimy banget, terus kita pakai sunscreen. So kita kesana sekarang ya, let's go. Well, ini dia tempat aku biasa bikin video makeup ya, entah itu TikTok atau tutorial untuk YouTube. Di sini tempatnya jadi kecil aja, tapi aku kayak pasangin stiker gitu supaya hati senang aja. Kadang kalau bosan aku ganti stiker. Sebelumnya kita pakai balm dulu. Ini bikin bibir kayak sehat gitu. Ini dari Laneige, enak banget guys. Bibir jadi super lembab dan cantik. Setelah itu aku mau pakai baby cushion ini dari Laneige juga. Ini warnanya tuh natural, karena ini kan mau olahraga, mau keringetan, jadi aku nggak mau pakai foundation. Jadi ini tuh kalau keringet tuh nggak terlalu kayak ambiar banget gitu. Memang dia kayak luntur tapi nggak separah itu, masih oke aja. Pakai blush on. Tapi aku cuma mau nyenengin diri dulu supaya olahraganya tuh berhasil. Jadi sesuai rencana aku nanti tuh mau senam Kegel. Sebelum pakai setting powder, kita pakai alis dulu. Dikit aja, ini pakai warna orange. Aku mau orange yang nyala. Terus kita pakai setting powder ini dari White Oil.
Kayak gini ya. Ada, ini pelan-pelan aja. Wah, mukaku sudah kelihatan segar. I have no real friends because I'm afraid they are fake to me. You know what I mean? And it's tiring. I just want my moment could be happier than I expected. Even it's hard, but it won't make me disappointed by another people. Apaan tuh? Well, kayaknya aku udah siap. Udah seger, udah nggak emak-emak banget. Udah enak dilihat. Dan sekarang kayaknya aku mau langsung olahraga guys. Jadi aku mau perlu HP yang lain lagi untuk nyetel lagunya sambil aku ngerekam kegiatan aku. Well, akhirnya kita sudah sampai di tempat olahraga. Jadi aku punya tempat sih, ada beberapa tempat yang cocok untuk olahraga. Cuman aku milihnya di toko aja supaya sekalian jaga kalau ada orang belanja, aku nggak bolak-balik. Ini di channelnya Maria Vania, ampuh senam kegel sederhana di rumah untuk pria dan wanita. Kayaknya aku langsung senam aja ya. Ciao. Udah selesai. Itu rasanya kayak pemanasan aja, ringan banget. Tapi gerakannya bikin manja badan ya, enak banget. Kayaknya aku mau lanjut Zumba. So, aku udah mulai terpancing. Enak banget. Ini chip thrill. Ya. Nah, semuanya aku udah selesai olahraga. Jiwa zumbaku kayak terpanggil lagi gitu. Jadi tadi gerakannya tuh nggak cukup cuma satu, jadi aku kayak nambah zumba yang kemarin aku sempet ingat gerakannya, aku cari lagi. Dan habis itu aku dibuatin ikan bakar dan es kelapa muda. Jadi tadi pas aku tidur sibuk sendiri, dia sama teman-temannya lagi bakar-bakar di belakang. Aku mau makan dulu guys. Buatin es kelapa muda, nggak pakai es ding, cuma kelapa muda aja. Terus ini dibakarin ikan. Dan mereka habis makan nih. Ini tinggal aku yang belum makan, aku makan dulu. Well semuanya, thank you. Semoga tetap semangat olahraga dan jaga kesehatan. Well guys, tadi aku udah selesai semuanya, sudah habis makan. Enak banget, nikmat banget. Terus aku masih ngerasa loyal, tapi lebih bagus lagi karena aku sudah kayak enjoy lagi ke olahraga, sudah mau gerakin badan. It's a good news.
Terus abis itu karena keringetan banyak, hidungku udah mulai plong, as you can see. Terus tenggorokan aku udah nggak kepancing lagi untuk kayak gatel mau batuk lagi gitu. Pokoknya it's good, tapi memang kan nggak langsung dipaksain badan kita ya. Ini masih agak loyo, aku mau sedikit berbaring-baring dulu. Terus kayaknya aku akan lanjutin lagi besok, tiap sore aku mau senam lagi. Walaupun nggak separah dulu ya, aku dulu tuh kalau senam tuh nggak bisa sampai setengah jam tuh kurang, kadang sampai 1 jam lebih, walaupun sendirian ya, nggak sama teman, cuman bermodalkan video di YouTube. Apalagi pas dulu suami baru beliin TV Android ya, itu aku rajin banget, bisa sampai hampir-hampir 2 jam aku bisa senam-senam sendiri kayak orang gila. Tapi setelah kayak ya kadang kita boring kan ya, pengennya istirahat sehari aja, akhirnya keterusan sampai kayak gini, kayak males gini. Terus emang badan aku sedikit naik sih, cuman aku juga sekarang lagi ngeri, nggak mau diet segala macem, nahan lapar atau nggak makan nasi, nggak makan daging, nggak makan burger, karena aku takut, karena kalau kita dietnya sampai kelebihan itu takutnya kayak kalah melawan virus. Kita nggak tahu ya, kadang kita lagi sial mungkin bisa ketularan. Kalau sampai kita kayak kekurangan nutrisi itu bisa down dan parah. Makanya aku nggak mikirin diet-diet lagi. Yang aku pikirin tuh sekarang tuh adalah romantic relationship sama my husband. Oke? See you, jangan lupa subscribe dan aktifkan tombol loncengnya, karena aku sering buat video makeup. Buat yang nggak bisa makeup bisa belajar sama aku. Bye!